Dia kira makanan, makanya dia kayak begini nih. Kayaknya habis nih nanti kerudung kalau lama-lama dimakan sama dia. Punya satu, Mbak. Berminat kok ya, Mbak. Ini umurnya baru 2 bulan loh, tapi dia udah sebesar ini. Dua bulan tapi udah sebesar ini dia. Tengok tuh. Bulan tuh. Karena dari kecil kan dia di interaksi sama manusia, jadinya dia baik. Baik, gini. Kadang kan ada yang matok-matok gitu, yang udah besar, biasa dapat udah besar tapi dianya garang gitu loh. Yang ini tuh dia tuh nggak garang. Gini. Nah, mandi sana yuk. Apa? Mandi sana yuk. Apa, Mak?